Tunin mopui golvah loupi ahung lhung kit tai. Kimkhat te din vang, Jesu na nikho, eiho dingin vang, kipana nikho. Oh, oh. Tuni golvah loupi hi, Pathen in phatthei boh hen. Sim le mal, sah le lhanga kona hung khom jouse jong, Pathen phatthei boh chang hen. Pathen in golvah bol teni vangboh lhon tahen. Damtheina hihen, cha le nao hihen, vangbohna lhingset in bol lhon tahen. Ho, ho. Tuni golvah loupi hi, Pathen in phatthei boh hen. Sim le mal, sah le lhanga kona hung khom jouse jong, Pathen phatthei boh chang hen. Tunia mopui golvahna a hung khom ho jouse, van golvahna a jong lhache dingin kahin temuve, kigot cheh ute. Ho, ho. Tuni golvah loupi hi, Pathen in phatthei boh hen. Sim le mal, sah le lhanga kona hung khom jouse jong, Pathen phatthei boh chang hen. Sim le mal, sah le lhanga kona hung khom jouse jong, Pathen phatthei boh chang hen. Kot hin hong pi vo. Mama hung lom boi. Ha? Una. Pathen houdan thenga kichenna, Gollhang Joseph Jang Khomang Touthang le nungah Neichang Haokip, Kimguna hung jao jouse, houbung thalheng in nabonchauvin kajana salam kahin pe masa uve. Kimgun chu khatvei alhang gon chu hin simdoh ing katin, Lansim ni, Tulbul, tarik 7, kum 2022, B. Aizawl Christian Church, aphat ahile pung 11 choma ahin, kin thempu di chu ahile, Pastor Sekugin Singson, Churachandpur Center Gambih intin, kin vaihom ding ahile, Pa T H Chengkholin, Houbung Secretary keima kahi tan, thangvah taona eineipeh diu, Pa Jangang, GMS Chairman ahi intin. Kakipah uve, Pakai. Nalungset jal a hitobang program te ho hi mang thei dinga phat pha hun pha neipeh jeh uvin nakoma kipa thu kahin sei ahi. Chukit le asunga, hiche hall sunga hung touva, hung pang ding jouse jong hi Satan thuneina toh neisukhen uva nalungset jal a hiche program te ho hi mihem deilam hilouva, nang lunglam le nang deilam a kachai theina diuvin, lhagao a eipol uva eiumpi diuvin, Pakai Jesu Christa minin nakoma kathum in ahi. Amen. Tua hi moute hung lut diu ahin, music lha ding um a le lha uvin lang. Mipite ho chu ana tou uvin lang. Seiphatna hi hin sim inge katin, kasim jou teng le upa pa in, pastor pa henga hin pehdoh ding ahi e. Seiphatna, mounu a kon, mounu houbung a kon ahin, nungah Nineichan, alias Chachan Haokip, daughter of T. Jamlet Haokip, date 4, alha 2, kum 1996 kumin apengin, chule 22/96 nikhon houin a puiyin aumin, date 27, alha 6, kum 2010 kumin Pa Nehjahou khut a baptisma ana changin ahi. Ama hi houdan thenga ajinei na ding chunga hin houbung miten kakipapi uve, ima nolna kanei pouve, houbung dinga kineppi umtah ahi jeh in, nanghon jong houbung sunga mangthei chana naman diuvin phatsahpehna kahin peuve. Pathen in phatthei naboh tauhen. Pakai a nalhachau. Houbung Chairman Upa TV Jamkholun, Houbung Secretary Mr. Sunminthang Haokip. Hichu mounu lama, houbung lama kona seiphatna ahin, tuin moupa lama konin simdoh kate. Seiphatna lekha, Gollhang Joseph Jangkhomang Touthang, apa Upa Lunkhongam Touthang, anu Lonningjahat Touthang, apen ni 26 Ollha, kum 1994, twilut ni ahile tarik 8 Lhadou, kum 2014, Pastor Hemkholing Khongsai a konin twi in alut in, Gollhang Joseph Jangkhomang Touthang hi B. Aijalon Christian Church houbung mi ahi toh kilhon in, kiloikhomna sunga jong mi thusei ngaitah jong ahi. Ama chung thu hi kholgilna akinei toh kilhon in, achunga hin mihem hetna lunggel chanin lhinglalna akimu lou jeh in, tuni tarik 7 Tulbul, kum 2022 nia Pathen houdan thenga kichenna nei thei ding houbung mipi jouse thalheng in houbung committee in phatsahna akinei jin ahi. Upa Jilmang acting houbung chairman, TH Hemkholing houbung secretary. Hiche seiphatna hi Upa Jilmang in pehdohna anei ding ahi. Gollhang Jangminlen Touthang le nungah Nengneichan Haokip hi Pathen mina kikhopsei dingin Pastor nangma khut a kahin pehdoh tan ahi. Tuin ithingun u abanna chal u hitin, maicham semna hi Nu Lonningjahat Touthang anu a kon, aman anei ding ahin, anei chai chai le hin kei vel ding umlouvin, tunia kin thempupa in aphat hung kila dingin temna kahin nei masa e. Kipa um kasa in, tuni hung kalson ho jouse nabonchauvin kajana chibai kabol jong Bana chibai salam kahin peuve. Chate ni Pathen phattheiboh chan hon na dingin anu keima in maicham khat hin sem katin. Kakipah e, chan chu tante. Kipa umin, Pathen in isopi teniu Jangkhomang le Nengneichan athilgon dungjuiya tuna kikhutsuina ding kin gon, chinglel tah le lhasam tah a igon u hijeng henlang hijeng jongle, amun le aphat tah a amani kin a sopi mi hicheng kiloikhom a, kimangcha khom thei dinga eipuikhom pau, i Pau Pathen amasan thangvahna ipeuvin ahi. Tuna athah tah a iga seidoh kit diuvin deium kasai. Chuteng le akicheng ho chu itobang chan geija, itobang dinmun geija um ding hiuvem ti hi chomcha gelkhomna le seikhomna iga nei masat diuvin. Genesis hi bung 2 na a ga sim masa hitiuve. Pakai Pathen in mihempa changseh a um hi anompoi. Akithopi ding, akiangtopi thei khat sempeh inge atin. Hitihin mihempan vacha jouse le sanam kim amin vo cheh tan. Ahinla, khatcha beh jong ama kithopi thei le akiangtopi thei aum tapoi. Hijeh chun Pakai Pathen in mihempa chu a-imut milsah in, a-imut lan in, anagu khat ahelhan, anung chu aphen atom jol in, anagu a kon chun numei khat asemdoh in, mihempa henga ahin puilut tai. Hichun mihempan, kaphe kabou kagu, kaphe kabouva kiladoh ahin, pasal a kona kiladoh ahi jeh a, numei kiti ding ahi ati. Hijeh a chu pasal in anu le apa lhakang a aji kolchah jo a, chule amani khat bou khat hilhon ahi. Hiche pet chun mihempa le ajinu asaguh keu ahilhon, ahivangin akijapi lhon poi. Kichenna, numei pasal hin gompa hi koi ham ti chu, van le leiset sempa le asunga um thil jouse hin sempa Pathen ahi ti hi kichen tah in imuvin, eihon hiche i Pathen lekhabu theng dungjuiya hi tahsanna hinkho a hing ho jouse in ipom hi ahi. Hijeh chun tunin jong isopi teni jong igel diu chu, mihem hi ikingaiman, ikingailut man, ikilungset man a hi kimoh chen thei ahipoi, Pathen in pha ati louva ahi chun mihem lunggel le ngaitona jeng pa hilou ahi. Ngailut umtah sopi Jangkhomang, Adam in Evi chu, kagu kachang kaphe kabouva kona kiladoh ahi, ati banga hi, Nengneichan hi naphe nabou bang khoma nagel a, nagu nachang a nagel a, kichenpi ding nanop tah ve na. Kipa ume. Ahile, naphe nabou banga nagu nachang a nagel hin, mihem hina a, leiset hinkho imanna sung uva hi, himona jong hung toh thei ahin, hitobang himona dinmun a chu ahung ding kha ta ahi jongle, keima mopohna ahi, ahi ti nanop tah ding hinam? Kanom e. Ahile, i Pathen lekhabu theng in, Christa in houbung angailutna, amatah houbung dinga akipumpeh banga, ati a banga hi, Nengneichan a dinga hi, hinkho chomcha imanna sung uva, Pathen in hinkho damna manna dinga phat eipehna sung uva hi, ngailutna neitah a nadon phat na, navet phat jing ding hinam? Hinge. Kipa ume. Ahile tun, chachan kahin doh ding ahi o. Adam in Eve chu kaphe kabou, kagu kachang a kona kiladoh ahi ati banga hi. Jangkhomang phe le vo, gu le chang mong mong a na kigel a. A in neipi a hi dinga, kichenpi ding na nop tah a na hin jot hina. Henge ka nom e. Ahile, kipa um e. Ahile, aphe avo, agu achang a na kigel, Jangkhomang hin. Leiset hinkho imanna sung uva hin hi ma dinga hi. Hetlou pi a jenga jong hi. Himona jong kitoh thei ahi. Hitobang dinmun a chun hung ding khat ahin lang hile. Keima mopohna ahi tia na nop hi, hina. Henge ka nom e. Ahile kipa um e. Ahile, i Pathen thuvin, Pakai thu a nung bangin numei ho chu pasal te thu a nung ding ahi, ati banga hi. Christa jal a na in neipu Jangkhomang dinga. Ama na gin a, na ja a, na hebol a. Ama dinga na hinkho a na kichenpi ding ding hina. Henge ka nom e. Ahile kipa um e. Ahile tun, nangin jong Pathen min a, Pathen angsung le houbung mipite angsunga, nangni le nangni kikah a na kingailut tu na jal uva, na kamcheng thu lhon jong mipite het ding le Pathen het ding a na phondoh ahi tah jeh in, hiche chu toh kilhon in na khut jet lang gel lhon a hung kipe lhon u le. Dam nikho hung lhung hen. Veise nikho hung lhung jongle. Veise nikho hung lhung jongle. Vaicha nikho hung lhung hen lang. Vaicha nikho hung lhung hen lang. Haosa nikho hung lhung jongle. Haosa nikho hung lhung jongle. Christian insung khat. Christian insung khat. Tahsa le lhagao va dinga. Tahsa le lhagao va dinga. Semdohpi tei dinga. Semdohpi tei dinga. Pathen thahat sunga. Pathen thahat sunga. Nungchon louhel dinga. Nungchon louhel dinga. Nangma Ningneichan hi. Nangma Ningneichan hi. Ka hinkho a dinga. Ka hinkho a dinga. Ka kichenpi na hitai. Ka kichenpi na hitai. Dam nikho hung lhung hen. Dam nikho hung lhung hen. Veise nikho hung lhung jongle. Veise nikho hung lhung jongle. Vaicha nikho hung lhung hen lang. Vaicha nikho hung lhung hen lang. Haosa nikho hung lhung jongle. Haosa nikho hung lhung jongle. Tahsa le lhagao va. Tahsa le lhagao va. Insung khat sempi tei dinga. Insung khat sempi tei dinga. Pathen thahat sunga. Pathen thahat sunga. Nungchon louhel dinga. Nungchon louhel dinga. Nangma Jangkhomang hi. Nangma Jangkhomang hi. Ka in neipu dinga. Ka in neipu dinga. Ka hinkho a dia. Ka hinkho a dia. Ka kichenpi na hitai. Ka kichenpi na hitai. Tun, Pathen minin kikhutsuina kin ho jong anei tauvin. Hiche khutjem hi. Ka ngailutna mang bei. Ka ngailutna mang bei. Chule ka hinkho a dinga. Chule ka hinkho a dinga. Ka ji nahitai ti vetsahna ka bupi nahitai. Ka ji nahitai ti vetsahna ka bupi ahitai. Amen. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Ka ngailutna mang bei. Ka ngailutna mang bei. Chule ka hinkho a dinga ka ngailut. Chule ka hinkho a dinga ka ngailut. Ka ji nahitai ti vetsahna a. Ka ji nahitai ti vetsahna a. Ka bupi nahitai. Ka bupi nahitai. Nidang phat danga chu, Patela jong, tuna adon lhon sanga tui jo jo jong hi naneh lhon ding ahi. Hihen lang hijeng jongle tuna hi, ipi ipu teuvin, kitui neh abolna sangse uva chu, kachanu, kachapau hi ji anei tai ti ngampi la asei ngam lou hi chu. Hiche banga chu tuna hi amanin jong, akikhutsuina lhonna kipatna, aneh adon masat pen lhonna hi ahin, tun amanin Pakai minin don lhon tahen o. Ahile, Hebrew chu ive na ahile, mi jouse lah a kichen hi ja um hen, ati. Ahile, Psalm number a hi ga sim kit hitiuve. Pakai thu a chona, athupi nit jing ho, anunnom ui. Natoh ga nakivah teng, nahava nom nasah ding ahi. Insunga najinu lengpi gui ga phatah bang ding. Nachapate olive bahla banga na ankong dokhang vela tougol diu ahi. Pakai thunit pa chu hitobanga hi phatthei chang ding ahi. Pathen in athu in isimdoh u. Eiho jouse a dingin phatthei eiboh piu hen lang. Bible chunga nakhut hin najih na. Mipite ho jouse in lunggil in neina kiginpi uvin lang. Keiman isopi teni uva dinga taona kahin man ding ahi. Tao hitiuve. Chungmang Pathen, kasopi teni Jangkhomang le Nengneichan, tuisih a nu oi sunga kona ahung kijil a pat a, tuna pilhing ding mun chan geija, nangailutna nalungsetna hepina a nahinkho khah jal in, amani jal in nang thangvah in nakom kipa thu kasei in ahi. Chungmang Pathen, tuna Adam le Evi nagop bangin, kasopi teni Nengneichan le Jangkhomang hi hin gom in, ngailutna in hin gom in, Chungmang Pathen, hinsan kasopi teniu hi vamgui pha nasah bangin hinsan lang, thing hetui nou pha nasah bangin hinsan lang, gopi tui nou pha nasah bangin hinsan, ngailutnan hin gom in, Chungmang Pathen, sum le sel in hinsan, chang le mim in hinsan, cha le nao in hinsan. Chuteng le kasopi teni Jangkhomang le Nengneichan kilhah ten, phat khat le namin lujang hin thansah uhen. Hiche ho jouse chu Calvary Cross a thisan a eihung lhan uva ka Pakai Jesu mina kathum hi ahi. Amen. Ding lhon u le. Ding lhon. Tuni date 7, Tulbul 2022 hin, sopi Jangkhomang le sopinu Nengneichan hi Pathen in agop ahitai tin kaphongdoh in ahi. Pathen in ajop ma agop ahitah jeh in, koimachan sukhen tahih hen. Amen. Tuni chan geija, tuisih a na um lhon a kipat na nahin puipa, Pa Pathen chun, tu le kum khun, nachung lhon a phattheina, nisa bangin vah jingjing tahen. Amen. Chan chu iphat hin tin. Tun, certificate pehdohna kahin nei nalai ahi. Chujou teng le, vahchoina la sa ding le, pahvui o ding ho, ana kijong uvin lang. Bridegroom a chun bol ti chu. Bride. Lama lo bol. Kuki Christian Church hi Manipur Synod Christian Marriage Certificate. This is to certify that Mr. Jangkhomang Touthang, age 17 years, son of Upa Lungkhongam, and Miss Nengneichan Haokip, age 15 years, daughter of T. Jamlet Haokip, were united in holy matrimony on the 7th day of January in the year of our Lord 2022 at Bijang at B. Aijalon Christian Church. Hiche hi Manipur Synod in hetpina eipeh u ahin. Eiho Christian Church hin certificate hi ni inei uvin, proper marriage certificate toh holy marriage certificate inei u ahi. Hijeh in tuna Synod in eipeh u hi holy marriage certificate hi ahi. Hiche hi nangni Pathen mina nang kisan pan dingin kaga pe ahi. B. Aijalon Christian khangthah te vahchoi labung dingin na kou te. Thingpi neo khat kanei nom uvin. Adia, phat sotpi in nga jing u chu tuni khu ahi. Tuni khu ahung guilhung tai jeh in Pathen chu thangvahna kahin pe in. Chule, Gollhang, sopi teni, Gollhang Joseph le, Gollhang Joseph in Pathen thu toh kitoh a, hiche holy marriage te ho hi ahin gong thei jeh uvin keiho adia, khanglai tia dinga jong kitilkhouna lentah a pangin hijeh chun, ama chunga kipa thu kahin sei masa uvin. Chule, hiche Joseph teni, sopi teni jong hin, inchen ahung simkhom hung lah ahi, Pathen in atoh, atham, mi jouse, abol hung, abol lang, atoh lang hijongle mi jouse Pathen in umpi jing hen ti chu kavailhah nom ahin, chule tuhin keiho jong khanglai te hon jong envelope neocha kipa, ngailut kipa vetsahna in envelope neo khat kahin gonpi uvin, hiche hi amani jong Pathen jal in in kilahpeh u le kipa um inte. David-a ana kopangin, tunin sopite dingin komin. Lunglona pen u, kin thupi chu ichai tauvin, boina imacha umlou a, Pastor pa in, atecha a, kinte ho chai thei jal in, Pathen thangvahna ipeuvin, chukit le, B. Aijalon Christian khangthahte la ngaitah isahpi jeh uvin, achung uva thu ikhom uvin. Tuin, kin gunte ho abanna chalu hitin, limna thusei dingin, Pa Jangkholun Touthang, Inpipa ama phat napu te. Kipa umin, Pathen lungsetna ichang uvin, kin program te ho, aban ban in hung chal thei uvin. Ajou a, eite hi program kikhen chan geiya lungkim, hung lhung te hiuvin. Tun, ajou langa sangin ginchat ngaina mi hung tam kit tauvin ahile. Hung ho jouse jal in, aboncha chung uva kipa thu, insung mi thakel in kahin sei e. Chule, Sahla lhanga hung kalsong, muntin munchanga hung sopi u le naote ho nahiuvin, nu le pate ho nahiuvin, pi le pute ho nahiuvin, loi le paite ho nahiuvin, nabonchauvin insung min chibai, ahilou le welcome nana kibol jou hiu jongle, tun insung mi thakhel in, nabonchauvin kajana u insung mite thakhel in chibai kahin bol uvin ahi. Kipa umin, loupi kasa mama jingin, kum matha toh kilhonin, keihon sunga, mial thah kamu uvin ahile, anpi doh te, pute sangin keiho hi kathupi jo uve, kaloupi jo uve ti hi toh kaga seidoh nom ahi. Ajeh chu kum thah toh kilhona, insunga mou thah, mial thah kamu jiuvin, kanaote ni jong, amani jong, Pathen a kitahna nei hona, nungah gollhang in khon man sung hona, kitah tah in khon man hona tunia, chulai muna, Pathen jal a marriage ahin bol theina te ho hi gel a le, mi tamtah in, ahin tum a, ahilou le, insung gentheina jeh, boina jeh a, mang theilou mi tamtah um ahin, tunia amate ni, kanaote nin hitobang phat loupi tah, ahin manna te ho jouse jong, amani jal in jong Pathen kahin thangvah kit in ahi. Chule, adehsetna sei dinga kanu le kapa, amani tomlahna, ahilou le amani Pathen jal a hatna te hon ho, tu chunga hi, kanaote ni chunga, hung kiphongdoh ahin, hitobang hi, ka insung uva um tempon, hetkhel lou ding le tu hi ani vei ha thum vei nam khat hung lai ding ahin. Ka insung mong mong uva um hi. Tunia, hitobanga insung mite ngailu a hung kalsong, nu le pa te ho nahiuvin, chule loi le pai te ho nahiuvin, itoh diu, tham diu, chena diu, program tamtah, gotsa kikoi mei thei u ahin. Hijongle, hiche jouse chu nahin nusia uva, insung mite ngailutna jal a, chulai muna nahung kalson uva, keiho ngailutna jal a, chulai muna nahung hahkhompi jiuvin, avel in nachung uva kipa thu kahin sei, keima phat chu chan chu tei kakipah e. Kipa umin, limna chomlam tah in eiseipeh jal uvin, achunga kipa thu iphong uvin, tuin, kin gunte aban ichal diu ahin, kin gun chu ana ve leu chun, kan lheh kah lele ding ahin, vahchoi la sa ding hi, Pa Boijang Haokip ama ana kigong intin, akigot sung hin, jou a mounu langa chu akhu jong kasimdoh poi na, kan simna chun, amaho hi, Evangelical Churches Association, L Phaimol ECA Church ahiuvin, tunia mounu te langa ahung jouse, Pathen jana in khatvei in dingdohpeh leu chun kipa um inte. Itam uvin, kipa umin. Ajou a chu kin gon masanga chu aphat alhin ding kona chu koima nahung lou jeh uva chu kei chun, mounu lang ho hi anu u ham kati ahin, mi jatpi hung jal uvin nachung uva kipa thu avel in kaphong in, ana tou tau tele. Jou a kaphon hei mil jeh a chu kan phon ahin, tuin, Pa Boijang Pathen vahchoi la sa dingin phat napeu te. Sen le tui a pan eina veng jing chung Pathen, gamlai hinkho sim jing thei a eikoi a, avangbohna sim seng lou eimusah in, sana khang mantam hin mang jou thei a. Tuni jangkong na kin theng eimusah a, phat chungnung Pathen, na min kathangvah e. Tuni hinkho chen khompi dia te vei hen, kalungdei pen meldei kakimu tai. Ami jalai in melhoi tam jongle, kei lunglai a pa bang na pa jing e. Lungsetna tui bangin gomkhom hitin, kumkho sot in va bang leng tai hite. Christian insung lou sem tai hite. Imalam a boina thim hi bang jing jongle, lungkhat le thakhat in mason jing hitin, damlai sung in nao bang nuikhom tai hite. Vaichat genthei nin jong dingkhom hitin, sana dangka ima kange poi. Christian insung lou sem ding bou kange e. Tuni hinkho chen khompi dia kadei hen, kalungdei pen meldei kakimu tai. Ami jalai in melhoi tam jongle, kei lunglai a pa bang na pa jing e. Lungsetna tui bangin gomkhom hitin, kumkho sot in va bang leng tai hite. Christian insung lou sem tai hite. Pakai kakingailutna lhon hin pungsah jing o. Mite dia gim namtui jin nei sem lhon in, nalunglhaina le mite kingaina din, sum le silchana nauvin nei sa lhon in, thini geija lungkhat a pangkhom dingin, tunin ka Pakai na panpina kathum e. Tunin hinkho chen khompi dia kadei hen, kalungdei pen meldei kakimu tai. Ami jalai in melhoi tam jongle, kei lunglai a pa bang na pa jing e. Lungsetna tui bangin gomkhom hitin, kumkho sot in va bang leng tai hite. Christian insung lou sem tai hite. Christian insung lou sem tai hite. houlimna, pute moupa, pute langa kona houlimna ngai diu ahi, phat amaho ana piu tele. Tupa Joseph Jangkhomang le tunu Ningneichan kin gon ding hung kisei a pat a tuni chan a lolhing tah a eimapui uva i Pau Pathen thangvahna kahin pe masa pen in, chule tunia hung kalson haosa, chule houlamkai pastor upa ho, chule mun chom chom a tupa le tunu ngailutna jal a hung kalson ho jouse, keiho apute jouse thakhel in kalimnau salam kahin bol uvin ahi. Tuni hin keiho a ding hin kakhang u hi kavet nai le lhaset umtah khang kachang uvin. Adih in kei hi apute langa aneo lang kahi in, apute kei chunga hi li um ahiuvin. Li ho hi damsel u hen lang tunin atupau golvah hi mang thei u hen lang le kei sanga sei ding jong ahou ding u, kipa thuphon jong tamtah anei thei ding u ahi in. Ahinla Pathen in ache masa anukhah ding eigel u toh kilhon a eina lahpeh u ahitan, tuni in amaho kingah jongle leilai gil a umte hon thu ahung sei thei talou ding jeh uva chu amaho thakhel a hung dingdoh kahi in, ihamtah seikhel, seival, seilhinglel um jongle Pathen mina neina ngaidam ding uva ngaidam kahin thum masat ahi in. Keiho hi tupa Samuel le Joseph, chule Baby pute hi tamtah kahiuvin. Hiche lah a chun apenna te mong mong hi pasal sagi le numei khat. Tunia katunu Chachan tehpi hi kasopi khat neisun u chu ahi e ti chu mi tamtah in ahe um jongle ahelou ding um jeh a chu kahin seidoh ahi in. Hiche lah a chun keiho khang in ka u alen pen in Danthing in ji ana nei in, chule numei langa amanu hi tunia Chachan tehpi nu hi Danthing a ana kilha ahi in. Hiche toh kilhon chun khang ahung che in, tuni in ama insunga ding in Pathen in laigil a gou chapa ni le chanu khat apeh lah a aneo japa in Pathen houdan theng ana tup khalkhal hi kavet nai le anu le apa nungjui ahi ti kamu in. Tuni in pute ho jouse in kakipapi mama uvin. Ahinla kakipanau hi imacha kasoh jou pouvin ahile nopmo kasa in, hijongle tunia hi pute phatna kahung din u hi kakipanau vetsahna chu ahi in. Hiche jeh a chu injo jani in tunu Chachan kilhahna a kin thempupa in tilkhouna phatechan in eineipeh uvin, tuni in kin thempupa in jong thuchahna le tilkhouna phatechan in eineipeh uvin. Hitiho jouse chu kavet nai le lhingset in kamu in, tunia Pathen houdan thenga nakikhosui hon hi napute napite ho jousen jong kakipapi uve ti chu pute pite ho jouse thakhel a kahin phondoh ahi in. Chule kakipana tah khat kit chu kei in jong kana het khah lou, hiche insung mi ding ham hilou ding ham tia kana gel ho jouse jong tuni hin sah le lhanga ahung kim soh kei in, hiche bana tunu Chachan insung mite in jong atunu angailutna kiu hilouvin, insung mite jong eigelkhoh uvin tuni in houbung mi toh kikim del in ahung kalson uvin ahile, achom beh in amaho chunga jong pute thakhel in kipa thu kahin sei e. Hichan chu pute phatna kasei nom in tin, tuteni Pathen in phatthei naboh ahi, naboh jal uva, kiang nei thei, ji nei thei a hung um nahi uvin, napute uvin imacha phatthei bohna ding kanei pouve. Thilpeh imacha jong kanei jou pouve. Hijongle, chungmang Pathen in tunia pat a, nasemna tui hon a pat a, nahin ching lhon a, kiang nei thei, ji nei thei a nahin koi lhon pa chun tunia pat a jong nahinkho hon ahin chin a, cha le nao a ham le vang nahin boh lhon a, in chen lou chen a, ham le vang nahin boh lhon ding chu, pute in kataopi nau ahi ti chu, tunia hi kahin seidoh nom in tin, kaphat u achaina dingin, pute in kipa vetsahna in, bel khat hin peuving katin, hiche chu keiho phat chaina ding hitante, apute, apite ho jouse hung doh uvin lang, tunia chachan hung kaldoh neo boi. Tunia hiva ding chang hi akim kahi pouvin. Masang chun ikimu uva le hepa jong nin iti kha mei thei u, henu jong nin iti kha mei thei u, heu jong nin iti kha mei thei u ahi. Ahinla tunia pat a hi, ni mu phat u le, hepi, hepu ni ti u ahitai ti chu, kahin thumop nom ahi. Tun, bel chun peuving katin. Oi, na ba mo. Sim do sa chu di ya. Chang sim sa di nge. Presented to Golhang Joseph Jangkhomang Touthang by apute kati jing u ahi na. Tuin houbung langa, khat khat in kitol leu kipa um inte. Te ho in jong, keiho in jong, Pathen ho dan nga jinei ama le. Kipapi ti a ka sei lou nau chu, envelope khat kahin pe diu ahi. Chuteng le, contact pan na het thei in tin. Gambih a nute ho jouse in jong, kipa thilpeh pe dingin kei in ngansei uvin ahile kaloi nu ka thu chu kahin pe pai pai han le ahi. Gambih a nute in chi, phone hi, kahin pe diu ahi. Tol sunga chu ahile envelope ma kahin pe diu ahi. Gambih a nute ho jouse chun, iti jeh a phone hi ahin hung kibol ham iti ahile, naosen, Pathen gopi naosen, Pathen in phatthei boh hen tin amani jong, nao anei hen phat le asilna hen ding, tia chu phone khat ahin gon chu. Jangkhomang, Pathen le houbung phatsah dungjuiya hitobang Pathen lungdei a kin nanei thei lou jeh, GMS te, Christian insung khat semdoh ding, chule kilungto tah a Pathen na hin toh hon dingin, GMS te envelope khat hattah a Pathen na natoh thei hon na dingin hiche kipa thilpeh kahin pe uve. Keng le kang a hung ho jouse nabonchauvin, houbung mipi thalheng in ngailutna sangpen salam kahin bol e. Kipa umin. Nungah gollhang tamtah pi in, tahsan um tahtah, ginum tahtah in jong ana tup a, ahilouleh chang dinga ana gel jing, ahivanga mi tamtah in chang jou lou, mu jou lou, hijongle tuna tangpa Jangkhomang le lanu Nengneichan in Pathen houdan thenga kichenna kin aneina chunga houbung mipin kakipapi uve, kangailu uve, ti hi vetsahna in ngailutnan thilpeh kahin nei nom uvin. Hiche kathilpeh masangin, amanin jong, Pastor pa in gotsuina Pathen henga ana nei jou tan hijongle, houbung thalheng in ken jong themkhat kan vailah nom in. Tunin Pastor pa khut a gotsuina nanei hon na, namin cheh in kisamto hon jongle chun, tunia pat a hi, kin kichai jou a pat a hi, Chachan in jong, he u, nati ding ahitai ti kaga seidoh nom in, chule, Tangpa Jangkhomang in jong, cha ngaithei pen a, boinu nati ding ham, ahile neneo nati ding ham. Kikouna hi, vannoi a dinga thupi pen in, nupa dingin thupi pen kasah pen kikouna hi. Hijeh chun tunin jong, Pakai lhacha khat kahina jal in ken jong, nadam sung hon a kikouna ngai penpen a nana kikou ding kan vailhah nom in, tujan Pathen jal a, jalkhun nanut hon masanga pat a, naki-angkoi hon a Pathen henga maicham nasem masat hon pen dingin kan vailhah e, kakipah e. Akhatna dingin, Bijang ECA te, amaho kichai chai le, nungjui dingin, K Munhoi Christian Church, amaho chu ana kiging uvin tin, tuin Bijang ECA te phat. Tunia, gollhang Joseph Jangkhomang Touthang le nungah Nengneichan Haokip, Pathen houdan thenga kichenna aneina hon chunga hin, Bijang khopi ECA Church in amani houdan thenga jineina chunga hin kakipapi uvin, hiche kipapi phondohna in, sum neokhat hin pedoh inge kating, hiche chu keiho houbung thalhenga keiman kahin pe ding hinte. Chapa Jangkhomang ahin, chanu Thithem ahi, amani. Anu le apa lhonse hepina Pathen mina inchen sem dinga kigot thei lhon a, ipi hijat idin khom thei jal uvin, keiho, K Munhoi houbung mite hon jong kipapina sangtah kahin pe uvin, hung kalsong ho jouse le, kin neite ni chunga kakipana vetsah in, mipi jouse salam kahin pe masapen in ahi. Gotwi lha bangin phatthei nahin pe jing lhon tan ta. Houbung mina, houbung thalhenga Pathen koma vang kahin thumna, Pakai lhacha khat kahina jong vang kabohna lhon hintin, keiman kaphun nom, kipana jal kahin phun nom jeh chun tin, amani kipa thilpeh in, veu hi, neocha jong houbung in ping kate, chu kei kin achai le ta. Tuin, Thangting and Sangaikot Area Ex-Servicemen Welfare Association Headquarter Tuibung ho amahon phat alah diu ahin, amaho kichai chai le hin, Joseph Mopa classmate B.Tech asimkhompi hon, amahon phat ahin joh pei diuva chu temna kahin nei masat ahi. Tunia keiho Thangting and Sangaikot Area Ex-Servicemen Welfare Association kiti ex-servicemen ho kiloikhomna khat. Hiche hi tuni phatna hiche naovin kengneina aneina hi keiho jong invitation kamu jeh uvin, kakipah uvin, chule apa Pa Lunkhongam jong hi keiho association a hi executive member ahi jeh in, ama chunga jong kakipanau kahin phongin ahi. Loite ho hung uvin lang, bel khat association min in hin pe uvin kati uvin. Tua inaopau, ja kachap. Keiho hin sepai chate jouse hi chate kati u ahin. Hia chu ama jong hi kachapau ahin. Amani, ichanu, imounu, Nengneichan toh, inchen ahin sem lhon a, vangsetna lang hilouvin, vangphatna lama ankong asem jing kei lhon a, aphat sa kihon theina dingin, bel khat hin kahin pe uvin e. Hiche chu loite ho jouse, member ahung jouse, hung uvin lang, ga peu hitin, photo shoot jong ga bol u tin, ajeh chu, document maintain kibol ji ahi jeh ahi, hiche photo hi poimo ahi. Keiho kahile, B.Tech Punjab a kana sim a mechanical. Keini bou stage tunga stage neo jep in mi ni bou kon ding. Anunga mi ahung hon ding tile. BKS party, please stand up. Rise up, people want to see. Okay. Keiho si gollhang in si jong kahi nalai uvin. Keiho chule adeh set in Joseph hi kakipah uvin. Keiho ang marriage hi kana plan jing uvin hilou. Keiho la Joseph hi ahoi jong hoi pen, aphel pen hi dungjuiyin. Lekha them jong hi pen dungjuiyin marriage jong bol thei chu kakipah pi u. Neocha jong vetsahna hi bial khat mun gamla tahtah keiho Moreh a kona kahung in loi ho Bishnupur, Moirang, mun chom ngen sia sutu jale kale jong. Chu ngaidam kan thum in. Chule amai langa hi Joseph chi me a mi an hon phat le. Chachan toh. Bu ne a, bial khat an kou te di kinepna jal in, ti kan ti ve. Churachandpur Central Gambih, KCK, khangthah kiloikhom ho, Chairman keihin, Upa Thanga, chutah le, N Molhoi Christian Church a dinga jong ni a dinga palai a kahung din kop ahin, kipa umin tunin naote ni hitabang kin loupi tah nabol hon dehset in, Mamang, tunia Gambih sunga dinga napa ahin, atohna a, abung sunga hin Gambih ahin, nasuloupi in, nasuhoi in, nasuminthang in. Kana kilolnau a chu sang ni kahin gon u ahin, Molhoi houbung a toh kahin pehkhom ding ahi. Tuni nikhon kakipah in kanu Lamteni, Joseph nu le pa in chapa jal a hitabang phat pha eipeh u hi, anute keiho a dinga mantam behseh ahung jouse, naboncha keiyin kipana salam kahin bol e. Pathen in mo hoitah eipeh jeh in Pathen thangvah ute. Hung vo, hung vo. Heni. Kanite jong adam nalai e, kakipah dan hi. Nite ase nei jong hi Pathen malsomna khat ahi e na. Hijeh chun heni nangnin hin pe hon ho khat. Joseph a dinga hi, high school lai classmate ho kahiuvin. Tuni nikho in, asei masang jong ahin seitan, mounu le moupa jong akipah in, keiho jong kakipah uvin, kipa vetsah in, bolthei khamkham in, a classmate hon jong thilpha kahin bol nom uvin, hiche bel khat le memento khat hi kahin peh diu ahi e. Tehse ho thusei kitho le, sum le pai, ahilou le, thil le lo, nei le gou in Pathen in nahin phungvuh hon intin. Tuni nikho a naloi hon kakipapi nau hi, nateh chan gei hon a kilungset jing thei dingin Pathen in namalsom hon tahen, kakipah uve. Keiho kahiu le YPC, Young Pillar College a, 2014 batch a, science batch a kahiuvin. Achun, kabol thei khamkham uvin, ahung thei khamkham. Loite ho chu langa kakhoudoh gon le, hin seidoh leng amasa chun, loite program khat mama kadin uvin, ache jouse stage a kadin le, stage chu ahung chim gon le, akicha tauvin ahung dingdoh thei tapouvin, amumnau a hung ding leu phante. Tunin, kasei bangin kahin bol thei kham uvin, ama hi apatna jong ahipoi, achaina jong hiding ahipoi. Hichun Joseph bouseh hi keiho lah a jinei ding hile chu bus khat jong kahin pe thei hin na. Achu, mon chu keiho a dang chu kijinei ding hi, achu, adang ho bol pa chu bol ngai eng sim louna ding hi na. Hichun Pakai ngailutna jal in khat eihung dinpi uvin tin thilpeh hin nei kate. Loipa in hin pe intin. Jou le vang, chulai lim kikap lou diu, lim kikap diu hi chu camera mi hon hetpi uvin lang pul langa khu. Loite hon, vangbohna jat chom chom vang. Pathen vahchoi la sa dingin, nungah Ngaineini Ningcha aman Pathen vahchoi la in sah ding tin, asah chai chai le, insung mite lama pat a phat chu aman hung kilah thei diuvin, tin la kan sa e. Pathen loupina ahi. Nopna dan a hinkho sunga mapui jing Jesu lam ve lhonin, ngailutna in vaihom jing hen, Pa loupina insung nom hi jing hen. Kichenna hi jal um hen, Pathen gotsa chu mihem in khen da hen. Atheng chu suhboh in um da hen. Ajeh chu Pathen loupina ahi. Ajeh chu Pathen loupina ahi. Loupina Pathen chang tahen. Loi le pai tin ahiuvin, Pastor te ho, Reverend te ho, haosa, upa, Piangthung lamkai, nabonchauvin, insung mipa, hina jal in, ka ngailut u ka jal u salam kahin bol in ahi. Kei hi ahile, tu chunga hilai kin nei tia dinga hi, pa chen a dinga tua hi atumpi, aneopi kahi. Hichun mun khat na hi chiang kom tin lang le, ijakai a bol ding toh ding sei ding ijakai chu nong nong le het thim diu ahi. Ahivang mun chom a, keiho gam a chu me kihi chun. Aphat cha hung kihung thei lou diam ti hi kitahsan ahi. Ahivang in la, tu chung chun, jani chun keiho jong kahung lut ve le. Kei jong in kasei nom chu ahile, keiho sunga, Lenhou sunga dinga, insung mite ho jouse jong, lam mun cheh uva, koi chu hoilai um ham, koi chu hung uva hung lou ham ti jong chu kahe nom in. Hichu nei cheh le, lungset tah in, keiho insung jong, umna cheh uva, idindoh diuvin Pakai min kahin tem kit e. Ahile kipah e, tou tau Pakai min in. Hichun ikipah uvin. Hiche lang le, tuni hin kagel lai le, pate langa pa kisam, pu kisam akihi tai. Hichun eiho pute langa seipa bang chun, kei jong hi kapa chu lam le, tinu ma kapa, kapa jam chu. Ama chun ijakai thil jouse sei le, tuti hi kei jong kalungsim a um ahi. Ahivang tuni chun pate langa hin, kei phat in langa, U Halun te ho, Seikai te ho, Gigin te ho, Jamugin te ho, adang te ho, kagel jing le. Amaho jong hung lou hitauvin. Hijeh chun kei chunga hung chu kit tai. Ipi jongle, kipah in tuni nikho hin Pathen lungsetna chu chang uvin. Chate naote insung uva dingin jong, hilai mun a jong, Ngangam ahin, imonu, inaonu, Kakang ahin, ama in jong. Amasapen in, kei phat in ama jong, houbung dan thengin, kigopna neina chungchang a hin ahi. Eiho insung mite ho jouse jong ikipah soh kei uvin. Ipi u ding ham ti ile ve, ile le. Insung uva hin, Pathen phattheina amani jong chang uva ahile. Tu hin aga, imu tan ahi. Tuni nikho hin. Ahung jouse hi, kum masa, hilai phat hi kisei ahile. Eina lou a kum ja ipotdoh lou diu ahi. Ti jong hi, ahung jao lou, ahung jao a, eina lou ho jouse vang chu, ipi ti, British ngailutna hi, amasah put ta chu kile ding ahi. Insung mite ho jouse hin. Hijeh chun ahi tia le, hiche program a kichai le. Eina nei soh kei uva, ihem diuvin jong, insunga mipa in jal in, kahin phong kit e. Hichan chu hin tin, aban hi, chapa, kei a dia ka chapa Ngangam in, aman jong aphon nom khat le ni ama le, Jesu, ama phat kahin pe kit tan ahi. Hichan chu hin tin, sei jing le, sei val ama le, Pakai min kinga le mun ti. Lamkhat insung miten kipana neokhat kaga pe nom jeh a kahung dingdoh in tin, phat tamtah nala ta jeng katin, tunia minister eipanpi pau, Pastor Pu, Pastor C. Gugin, hiche kihon jong insung miten, ahoi apha tin hilou tulai phalbi ahi jeh chun, Envelope neo khat le hiche kahin pe nom in kanu le aunu Tinnu le hung dingdoh tau. Ama ning dingdoh ti che, pastor pa hung dingdoh na che, ning sanpi u le kipah inte. Lim le kikah ta. Pa Hemplin, lungset tah in hung dingdoh kipah inte. Tin, houbung te ho jong present neo khat kaga pe nom in, houbung lamkai te ho hung uvin lang lungset tah in, hiche ning sanpi u le kipah inte. Jangkhomang, ama memorial a nei diu in hiche neo ti kan tin. Hin sim neo neo a, nang sia tin. Lang ang sim to. Khangthah chairman pu, um lou ham, um lou a la le. Abana sang thei ding kham le. Khanglai ten amanchah ding u ti hi kan dil chong hi, kan ti un hi. Pu Thangzalet. Thangzalet. Um lou ham, Pu Thangzalet. Thangzalet lou mo san ti pi thei a loi ni jong san pi u. Um lou. Sone ti pou te lungset tah in ngailut thilpeh ahi chun hiche hi, pu te hon jong, pu te mi la na kichin ni ka pi. Chun abanin Pu Demkhojang. Pu Demkhojang. Um lou le khat ding pe pe ta ho. Khat un la pi u jing u chuna. Aum tu ma. Na, ni kam jet jet tong kam pi su ke ni va mi ki no me a. Abanin pi chini na kigong in lang yo. Pi chini. Pi chini yo le, Pu ti di dan e, Pu neo na, min ho na, Lenmang chapa chu. Lenmang chapa, min ho, Pu. Um lou ham, ilo la pi sa pi pi, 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 hung a. Pi wale na. Ta na. Aban kit in Pu Thongkhojang. Ang dingdoh. Aban in Pu Thongkholun. Pu Thongkholun. Um lou le ni pi ngu. Aling la pi tang. Abanin Pi Mongneihat. Mong u lang ai. Abanin Pathen vahchoi la isahpi ho. Pa Boijang, amaho jong hi, ama vang achi ta hijongle, neocha jongle kipa man envelope kapeh nom in, Pu Boijang koma la thei koi um ding ham, Pathen vahchoi la isahpi nungah, ningcha, nungah ding le kipa man te. China ni. Lo cho. Tin ni no. Kin ka kipah e tia, thil neocha cha kan pe na chunga, bolkhel le kingaidam tin, Pathen in ibolna chunga, ibonchauva ding phattheiboh pe tahen, chan chu tante. Tuhin, kipa thuseina, Pa Chomkhomang Bepau ahin, aman, phat ipet uva pat na, tuchan geiya, poilou hela, achaina lam eimusah thei jal uvin, masang Pathen in thangvah uvin ahi. Chule tuna, Pakai a jana chang, Pastor pun jong. Chanu le chapau loupi tah a, lom tah a, boina umlou jeh a, Kimte ho eitoh lhahpi jal uvin jong, ama chunga jong kipa thu sei kit uvin Pathen in thangvah uvin ahi. Tua langa chu kakipah uve ti kalval hi umlou hin. A practical a podoh thei dinga, thilpeh neocha cha pute ho hen lang, akoi lang hijongle kapeh thei chan in kapeh uva. Akipe lou ho jouse dinga, ankong kisempa hi, keiho dinga kakipah nau vetsahna pen hi jeh chun, nahon jong nabonchauvin neinehpi uvin ti chu kahin tem kit uvin ahi. Keiho insung langa kona kipa thu phonna achaina kahin nei chu, chu hin tin, alhinglel ho hi tia le iphon kit ding um kha jongle aphon lou ahitai tin lau tin. Kin chomcha achaina lama kahin sei nom chan chu tampi kakipah e. Bonchauvin ana ding u hitin, Pathen vahchoi la chu ana sao tin, sahchai teng ule, akilhadohna taona le ankong taona nei ding pa chun aphat u lah le kipa um inte. Kangai ui phattheina chu malkhou tah in hin junsah in, hung ju hen kachung uva. Gu hung jun phattheina guhung. Lhagao thisa thokit hen. Thinglhang le phaicham damjol a. Hung chin in phattheina gu. Phattheina guhung. Kangai ui phattheina chu malkhou tah in hin jusah in. Hung ju hen kachung uva. Phattheina guhung hung ju hen. Pathen hin solhan tunin. Kalungmui sao halsah kit in. Neitipna gui hunsah in. Phattheina guhung. Kangai ui phattheina chu malkhou tah in hin jusah in. Hung ju hen kachung uva. Phattheina guhung hung ju hen. Jusah in tuni tah in. Kasetnau jouse. Vannoi leiset mun tamtah, thina mitsin khojinna tamtah um ding ahi. Hijongle na phattheibohna kachang uvin hiche khosung, vengsung le houbung sunga mitsin khojin ima umlou hel a. Hiche chate ni kigopna ding program te ho hi thoveng tah jang thei a nei koi jal un kakipana min kathangvah e. Tuni nikho a nang sunga nachate hin, kachate ni kigopna chungchang a mi na seikhel, bolkhel, tohkhel um le Pakai Pathen nei ngaidam in tin nahenga kataovin kahi. Kaneh kajon ding ho jouse jong phatthei neibohpi diuvin nakoma kataovin kahi. Kakipah e Pakai Pathen, na phattheibohna noiya nachate dinga lhasam ngailou Pathen in hitobang hun pha phat pha neipehna chunga kipa thu kasei, napanpina in thu mi chenga ding chun. Chonset le thina kam lai tauva tonsot gama themchang dinga Calvary Cross a eihung lhatdoh huhhingpu Pakai Jesu Christa min kahin thum e. Amen. Tunin moupui golvah loupi ahung lhung kit milhanga kona hung khom jouse jong Pathen phattheiboh chang hen. Pathen in golvah bol teni vangboh lhon tahen. Damtheina hihen, cha le nao hihen, vangbohna lhingset in bol lhon tahen. Ahilou le lamkai te ho ngansena kachanna kona, tuna hi chanu Chachan, Pa Lungkhangam le Nengkang mou a dinga, tuna Pastor pa in houbung a kona an suina bana tuna hi Pastor pa in in lhuna maicham taona khat imang intin, hichu tuna hi phat tante. Papun in polutpi chungchanga kakipah in, hung ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Kilom tah neipeh na chung uva hin, hitabanga chanpha kachanna chunga jong kakipah e ti chu kahin sei nom in, chule uncle ho, anung hin ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Tuni pi jong le Pathen lungset chang pumin, Pastor pan, an kilutin, khat ni. Pathen in eima puipeh u. Ei lungset u ka Pa Pathen, tuchung kin go naote ni kikhutsina ding chungchanga pan nasatah a lunggel ngaitona te ho, neipeh ho, kamanchahna te ho, lhinglel pumpum le lhasam pumpum hijeng jongle, nangin ka ngaitona sang uva phajo le chungnung joh a neipui lhung uva neibulhit tah jeh un kakipah un, nakom kipa thu kasei uvin ahi. Mihem kahiuvin, nei lungsetna sung uva, neipuina sung uva, nalungdouna ka umkhahna umtah jong nangaidam neichan jo uvin. Pakai, akham khama kabol katoh kasei jouseu hi, nang kasuh loupi nau, kachoi-at nau hihen lang, keiho a dinga lhagao lam vangbohna le tahsa a vangbohna tamjo kachan nau hithei dingin phatthei neibohpeh un tia Pakai Jesu mina kathum u ahi. Amen. Atheng kibai kabolpeh un. Tunia mupui golvahna a hung khom ho jouse, van golvahna a jong lhache dingin kahin temuve, kigot cheh ute. Ho, ho. Tuni golvah loupi hi Pathen in phatthei boh hen. Sim le mal, sah le lhanga kona hung khom jouse.